Zaangfahnak tein Pathian thangṭhatnak chung i kan vun luh hlan deuh te khan kan bulletin vun zoh awk te um i mah ti cu chikkhat te kan vun zoh ta hna lai. Bawipa thlacamnak a dih in upatnak roca peknak timi zawn ah khan Associate Church Pastor ti a rak si. Mah kha si loin khan church secretary nih ṭuanvo a rak lak te lai khati kha zaangfahnak tein vun kan remh piak te u timi te kha hika hmun ti hin ka vun in nawl hna. Pathian dawtnak velngeihnak thawng ni thai ni ceu duh hna. Bawipa nih a kan phakter i a tlang thiang ra in sawm hna. Cathiang ka rel lai. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khua-awng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale hna nih oliv thingtuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuah an hmu hrimhrim lai. Bawipa nih Zion tlang in thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa nih Zion tlang in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan nun chung vialte Jerusalem rumnak cu co ve ko u. Zeizong vialte a sertu cungnung bik a lianngan kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Bawipa kan Pathian dawtnak le na ṭhatnak kan ruah tikah a lianngan tuk hringhren. Nifatin kan nunnak ah nangmah nih damnak, ṭhawnnak, ṭuan khawhnak, khawl khawhnak na kan pek lengah ni thaizing caan hna zongah na tlang thiang a ra in nangmah thangṭhatnak a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa hmasabik ah na cungah kan lung aa lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa ni ka a phanmi kan um lai sihmanhsehlaw u a ti bantukin thlarau le biatak in kan in biak i ni thaizing caan zongah kan theih laimi kan hngalh laimi na bia le na hla hna zong hi Bawipa kan nunnak lam a kan hruaitu le fim a kan chimtu na bia na hla an si nakhnga nangmah nih thlur in kan chuahpiak hram law kan kir lei ahcun lawmhnak hnangamnak daihnak hna he kan kiar khawh dih cio nak lai kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in pek. Nangmah thangṭhatnak biaknak hram kan thawk cang lai. Kan hram thawk a lai in a dongh tiang nangmah nih lam rak kan hruai, nangmah nih run kan umpi. Na thiang thlarau ṭhawnnak in Bawipa nangmah nih run kan huhphenh law caan ngeitu vialte hna pumpak pa cio nangmah nih run kan hmang. Kan nunnak kan caan kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in chanh dih ṭhan. Cu bia vialte a tlam a tling khawh nak lai a kan khamhtu na fapa Bawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah hal bu in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Ni thla cam Kan nu kan pa si. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawi Khrih ah dawtmi nulepa u le nau vialte hna, HBC Khrihfabu pi hi kum za le kum 15 chung Pathian nih lam a kan hruai i cu za le kum 15 chungah cun tukhal tu dingah hin pastor 50 dengmang hi Pathian nih a kan thlah. Cu chungah cun Bible lei in doctorate degree a kan hmuhpiaktu tete zong hung an hung um lengmang i Pathian min kan thangṭhat. Tukum zong ah hin kan tukhal hna chungin doctorate degree a kan lakpiakmi pahnih an um i cu hna cu Khrihfabu pi nih kan ti khawh tawk te lunglawmhnak roca le laksawng te hun pek ding kha kan timh caah cu laksawng kan pek piaktu dingah kan Khrihfabu i Vice Chairman Pi Ngun Hnem Bawi Khrih min in kan in sawm. Hi roca hi ka rel lai i cu ka rel dih tikah Pi Ngun Hnem nih a kan pek piak lai. Matupi lei in kan Khrihfabu ah chungtel a hung simi CACC i Associate General Secretary a simi Reverend Dr. John Jin kha hika hin kan Khrihfabu ah chungtel a sinak hi a sau pah cang. Cu chung cun dimin program kha a kan tuahpiak i hika kan Khrihfabu chung i a um lio ah doctorate degree a kan hmuhpiak caah hin a cungah lunglawmhnak roca pek kan duh. Ka vun rel ta lai. Hakha Baptist Church, Hakha, Chin State, Myanmar upat peknak roca. Reverend Dr. John Jin, nangmah cu Pathian nih an cawisan thluachuah an pek i Bible sianginn na kainak CBTS Kansas City, USA le MIT Joint Program in Doctor of Ministry degree tlamtling tein na kan hmuhpiak caah Hakha Baptist Church nih lunglawmhpinak he upatnak roca kan in pek. Kan biakmi Pathian nih lam in hruai sehlaw a ram kauhnak, a sunparnak, ram le miphun caah in hmang chin ko seh. Reverend Dr. Thawng Hlei Thang, Church Pastor, Pi Ngun Hnem, Vice Church Chairman, Reverend Dr. Cha Peng, Church Secretary, 2023, October ni 22. Reverend Dr. John Jin Roca la ding in Bawi Khrih min in kan in sawm. Hakha Baptist Church, Hakha Chin State, Myanmar upat peknak roca Reverend Dr. Tan Mang. Nangmah cu Pathian nih an cawisan thluachuah an pek i sianginn na kainak Jim Jong Graduate University, Seoul, South Korea in PhD in Leadership degree tlamtling tein na kan hmuhpiak caah Hakha Baptist Church nih lunglawmhpinak he upatnak roca kan in pek. Kan biakmi Pathian nih lam in hruai sehlaw a ram kauhnak, a sunparnak, ram le miphun caah in hmang chin ko seh. Reverend Dr. Thawng Hlei Thang, Church Pastor, Pi Ngun Hnem, Vice Church Chairman, Reverend Dr. Cha Peng, Church Secretary, 2023 October ni 22. Tampi kan i lawm. Kan chawva in Pathian kan thangṭhatnak si lai. Cathiang ka van rel ta lai. Vawleicung i thil a rummi kha nan i porhlawt awk a si lo. Cun bochan awk a tlak lomi nan rumnak hi a bo zong nan i bochan awk a si lo tiah na cawnpiak hna lai. Sihmanhsehlaw kan ca i a ṭha dingah zeizong vialte siang ngai in a kan petu Pathian kha nan i bochan awk a si tiah na chimh hna lai. Ṭhatnak tuah le thil ṭha tuahnak i rum le nunsian le thil ṭhelh sian kha na chimh hna lai. Cu bantukin an tuahmi cu hmailei an hram fehnak ding ca i ro an i khon a si. Cun nunnak taktak a simi nunnak cu an hmuh khawh lai. Cun nunnak taktak a simi nunnak cu an hmuh khawh lai. Jesuh khup thel in a vun le keimah nun si ti lo ka chung nung mi. Khrih Thlarau nih ka nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang. Nunpek in ṭuan zong khomi rian thiang. Mikip nih nunnak an hmuhnak hnga. Khrih ralthuam he hmainawr sinsin. Vawleicung hmunkip tiangin cu seh. Mikip nih khamnak an hmuhnak hnga. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Bawipa bia nunpi kai timh tikah ka sining le ziaza nih tlin lo ṭhathnemnak nih le ka ngei kho fawn lo. Zumhawktlaknak le ka ngei lo, dinfelnak in le ka tlin lo, santlaihnak zong zeihmanh ka ngei fawn lo. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak nih ka nun cu khupthal in a vun le keimah nun si ti lo ka chung nung i. Khrih Thlarau nih ka nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang. Nunpek in ṭuan zong a phumi rian thiang. Mikip nih nunnak an hmuhnak hnga. Khrih ralthuam he hmainawr chinchin. Vawleicung hmunkip tiangin cu seh. Mikip nih khamnak an hmuhnak hnga. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Van le vawlei a ser i sermi thil vialte cung zongah nawl ngei i minung kan nunnak zong a kan uk dihtu kan biang Bawipa kan Pathian zan khuamui chung zongin dam le lawm tein na ni ceu dawh na kan phanhter caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Nihin ni caan ah Bawipa Pathian na tlang thiang zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho ding le na sinin thlaza cam kho ding le lawmhnak biachim kho dingin lam na kan hruaimi cung zongah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. nifa Bawipa kan Pathian pumpawcawmnak ding caah rian kan ṭuannak ah thlua na kan chuah i na thluachuahnak cu Bawipa kan Pathian tuzingka na ka hram ah kan rak put ṭhan cang. Bawipa kan Pathian kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, lawmhnak Bawipa kan Pathian kan hmuhmi cung in siseh, cu lawng salom Bawipa Pathian lakhu kan fale caah siseh, Bawipa biakinn foundation lungrualnak caah tiin pechantu Bawipa na fale vialte hna zong nangmah nih an rianṭuannak ah hlawhtlinnak kan pekpiak law hmailei caan ah nangmah caah Bawipa nun a samh khotu kut a samh khotu Bawipa an si khawh cio nakhnga ding ca le an rianṭuannak ah a let 30 60 100 tiangin na thluachuahnak hi kan pekpiak hram ko sawh hna tiah na sinah kan i nawl ko. Cu lawng si loin dum in chuakmi siseh, lo in a chuakmi siseh, tisik an hna Bawipa nangmah na hmaika kan rak put ṭhan cang. A cingtu hi Bawipa chungkhar an si i a ṭhantertu le theipar tampi a partertu a tlaitertu cu Bawipa nangmah na si. Bawipa nin pekchanhmi cungah hin an rianṭuannak ah hlawhtlinnak kan pekpiak law theipar tampi an zun khawh nakhnga ding ca thluachuahnak kan ṭhumhpiak hram ko sawh hna tiah na sinah kan in nawl. Cu lawng si Bawipa saṭil ava cung in siseh, an saṭil kom chung zongah saṭil a kar i Bawipa kan Pathian lunun ngandam tein Bawipa kan Pathian an zohkhenhnak cung zongah thluachuahnak kan pekpiak ko sawh hna tiah na sinah kan i nawl. Tuzingka caan i Bawipa na hmaika kan rak putmi Bawipa kan Pathian vialte hi nangmah kut thiang chung kan in chanh tikah kan hna a ngam. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biang Bawipa kan Pathian. Amen. Dawtmi nulepa ulenau hna, October a zarh thumnak kan lonh i zarh linak chung te ah Pathian nih lam a kan hruai. Harnak, lungrethei khuaruahhar vansannak chung tein Pathian nih a kan umpi i a rauhhlan te ah October thla kan dihter cang lai. November le December caan chung te ah kan taksa damnak ṭhawnnak tein caan kan hman cio khawh nakhnga Pathian sinah thlacam bu tein ṭhutdir hna u sih tiah sawm kan in duh hna. Nithaizing aa pummi dawtmi nulepa ulenau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Cun HBC Khrihfabu chungin Pathian rian thiang a ṭuantu kan pastor hna pahnih doctorate degree a kan hmuhpiak i nihin hika pulpit thiang cung te ah upatnak kan pekmi hi Pathian sunpar lianngannak caah si hram ko seh law kan pastor hna nan chungkhar dihlak zong Bawipa Pathian nih in hmang chin ko hna seh tiah Khrihfabu kan thlacamnak vun langhter kan duhmi kha a si. Thawngthanh ding a biapi ngaimi hi harnak chung te ah mah hlan ah thawngpang tete kan theih pah cang i sihmanhsehlaw nizan ah a tak in kan hmuhmi te cu kan mino kan fale hna taksa pum in thinlung in rawhralhnak lei ah a kalpimi Kawl in seicuah si Mirang holh in a tawinak in YW an ti rithaisi cucu kan Hakha khua chungah a khat in khat cang. Nizan ah minung pathum an tlaih. Pakhat cu Tunzang in si. Pakhat cu Dawhlun sang in si. Cun an tlaih duhmi a um rih i an hmuh lo caah inn ngeitu kha an kalpi. A min ka chim lai lo. Seicua se YW ritnak ritnak hmanh ah khin a ṭha lomi le a kalpimi cucu kan Hakha khua chungah a khat in khat cang. A ṭha lomi thil zeizat ah kan zuar? A ṭha lomi thil phorhnak in zuarnak in zeizat ah a miak hmuh kan duh? Ngaihchia awk ngaingai a si i mah hlan ah tampi kan theih pah i thil a fian rih lo caah kan chim rih lomi kha a si. Atu cu a um cang. Cucaah cun Khrihfabu kip zong kha atu i thawng an than cio lai. Khrihfabu i hruaitu hna kanmah sang le veng chungah mah bantuk kha kan kilven hau, kan zohkhenh a hau. Kan mino hna mah bantuk lei ah an kal sualnak kha lo nulepa ṭuanvo kan ngei i kan fale pumpak zong ṭuanvo an ngei ti kha. Cun a biapi in an i choknak cu kan khawmpawng si. A bik in hika lei kha si. Hika lei. Cucu that lo awk a ṭha lo caah nan sin te ah ka vun thanmi te kha a si. Nizan ah minung pathum an tlaih. An tlaih duhmi a um rih, an hmuh lo caah inn ngeitu kha an kalpi. Cucu kan thil sining te dawtmi nu le pa u le nau hna, a ṭha lomi hi tluk i ngan a fah tuk lio caan ah lungrethei khuaruahar vansang lio caan ah caan chia chung kan um lio te ah hi bantuk a ṭha lomi thil in zeicahdah mah pumpak ngiatnak caah zeicahdah rian kan ṭuan a doh in kan doh a haumi kha a si kan kilven a haumi a si ti kha nan sin te ah vun langhter kan duhmi kha a si. An tlaihmi minung ka chim lai lo, a min zong ka chim lai lo, khoika dah um timi zong ka chim lai lo, kanmah nih cun kan theih ko. Cucu nan sin te ah a pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah HBC CE department hruainak tein Parenting Education Training fale tu le ngeimi nulepa zeitluk in dah fale cawnpiaknak zohkhenhnak a biapi ti kha cucu cawnpiaknak a um lai. Church school ahcun kan thlah sihmanhsehlaw nulepa dirhmun tein kan fale zeitindah kan chim awk a si, kan zohkhenh awk a si, kan ṭhituai awk a si timi hi tampi kan chambau. Cucaah cun HBC Education CE Department hruainak tein a ra laimi Zarhteni October ni 28 zing suimilam 9 le cheu in zanlei suimilam 3 tiang cawnpiaknak kha um lai. Church school kaimi kan nu le kan pa le hna nu le pa a simi paohpaoh nan kai cio khawh nakhnga Bawi Khrih min in sawm kan in duhmi kha a si. Hi program hi kan ca a biapi tukmi a si. Stay ho a si lai. Chuncaw tha tein kan in dang ko lai i nu le pa content vuai cu zeitindah kan fale kan tule hna kan ṭhithruai lai, kan cawnpiak lai, kan kalpi lai ti kha hngalh tuah ding kan rian a si ti kha sawm kan in duh hna. Cun kan Khrihfabu i Pathian nih thluachuah a kan pek i Khrihfabu dang nih cawnpiaknak nihin ni tiang kan, kan pastor hna a kan sawmpiak. An cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i kan church pastor Reverend Dr. Thawng Le Thang hi Nialon Baptist Church ah nihnih chung cawnpiaknak a ngei i ni thaizing thawngṭha chim dingin caan hman lio a si. Cun Pastor, Pastor Dr. Siang Chin Ṭial hi Buanlung Tipi Khrihfabu ah cawnpiaknak in an sawm i atu hi caan a hman lio kha a si. Cun New Eden Baptist Church Hakha Thar ah Reverend Krishna Neirem thawngṭha chim ding in caan a hman lio te kha a si i Pastor Cing Kho Ciang hi a va a mit a ṭha lo caah Mandalay ah sibawi zosak ding le a herh si ahcun operation tuah ding caah khunh a kan hal i atu hi nizan ah dam tein Mandalay ah phan. Khrihfabu nih thlacampiaknak in thazaang chungkhar pe hna u si tiah sawm kan in duhmi kha a si. A herhmi a um si ahcun kanmah HCNF lei in ca zong kan thlah te lai i lai ah cucu kan dihlak nih kan zulh cio khawh nakhnga Bawi Khrih min sawm kan in duhmi kha a si. Caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Pulpit cung i a kan ṭanpiaktu Tawtaw le a hawile cungah kan i lawm. Cun lasa kan naule hna nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha chim bu tein ka bia ka dongtel tampi kaa lawm. Tawi tein pabu caan hmannak kong he pehtlai in sawm kan duh hna. Hmaizarh hi HBC pabu nih kum khat voi khat sunglawi te caan kan hman tawn caan kha a phan cang. Cucaah cun pum a dih tikah pabu chungtel vialte kha ṭin loin tang ta u law hla kan cawng ta lai. Cu nan tan tikah khan hika hmun ah tan loin Samaritan lakphak dawr ah khan nan ṭum hna lai i lakphak le changreu kan din kan ei dih hnuah state hall ah a cung bik meeting room ah khin hla kan cawng hna lai i cun nazi pahnih ah pabu pumh kha kan peh beh lai. E nihin cu zarh pahnih a si, nihlawh thah bakin i pum ko hna si ti kha sawm kan in duh hna. A pahnihnak ah pum a dih tikah church officer dihlak, pastor dihlak le Reverend Dr. John Jean te chungkhar, Reverend Dr. Tan Mang te chungkhar kha State Hall ah tangta in bia i ruahnak le i hawikomhnak kan nei ta hna lai ti kha thanh ka duhmi si ka lawm. Chun hnu pumhnak thawk thenh siapeng a vun thenhmi kha ka vun peh beh lai i chun hnu pumhnak kha hmun hnih ah a si lai i hmun khatnak kha pabu ṭhithruainak in pumhnak a si lai i a hmun cu a chim cang bantuk khan straight hall ah rak si lai. A caan chun hnu sumlam pahnih a si lai. Pumhruaitu kha Pu Ṭha a rak si te lai. Hramthok thlacam pumhruaitu, thawhlawm ca thlacam Pu Than Dum a rak si te lai. Zapi ca thlacam kha Pu Tluang To a rak si te lai. Thawngṭha chimtu Pu Thla Kio Lian. Solo satu dingah Pi Gracie Hlawn Sung a rak si te lai. Cun thluachuah petu ah Reverend Hram Zel a rak si te lai. Khakha chun hnu pumhnak a hmunkhatnak a si lai. Cun hmun hnihnak pumhnak nubu kan nu le ṭhithruainak in a si lai i a hmun cu biakinn pi ah a si te lai. A caan sumlam pahnih. Thawngṭha chimtu Reverend Dr. Tan Mang a rak si lai. Hlaremh pakhatnak David nu le hawile an rak si lai. Hlaremh pahnihnak Sungkhun nu le hawile an rak si te lai. Hlaremh pathumnak Ronald nu le hawile an rak si te lai. Solo satu dingah Nomi nu a rak si te lai. Solo satu ding Nomi nu a rak si lai. Zoh lo Bible rel kha Cungbok nu a rak si te lai. Ka kha chun hnu caan hmannak si. Cun a hlei tein vun chim ṭhan ka vun duhmi cu nihin ah hlaremh dawh a kan sakpiaktu Pi Ṭuan Vang le a hawile hna hmundang ka dang i a kan pumpitu hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha vun chim ka duh i hmailei caan zongah caan nan ngeih cun kan Khrihfabu te hin hla lei in siseh cun thazaang siseh run kan pe run kan pumpi lengmang u timi te kha hika hmun zong hin ka vun in sawm chih hna. Cun nihin ni ah live a kan thlah piaktu nan zapi te cung zongah kan lung aa lawm timi kha Khrihfabu min in vun then ta ka duh. Nan zapi te cungah kan lung aa lawm. Cungnung bik Pathian kannih vialte kan Pa, na sinah toidor tein thla kan cam. Zeitintiah nangmah cu kan zeizong te na si. Nangmah loin kan nunnak hi sullam ngei lo a si. Bawipa, nangmah dawtnak a hngal i na sinah lawmhnak bia chim awkah siseh, thluachuah hal awkah siseh, na ke hram ah kan thilrit kan phorhrit vialte ṭhumh awkah siseh, ni thaizing na thawhṭhan ni thiang ni ahhin na tlang thiang ah kan ra. Kannih cu mi chambau le mi tlamtling lo lawng te kan si. Kan sining tein Bawipa kan cohlang hram law kan nunnak ah hin nangmah a thar in run i phuang ko tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Kan rat lei ah hin pumpak cio kan phorhrit le kan khinritnak tampi he kan ra. A cheu cu damlonak le ṭemṭawntu tampi he kan ra. Sihmanhsehlaw nangmah ke hram ah kan rak ṭhumh tikah cun Bawipa kan thilrit vialte kan retheihnak vialte cu na kan chan zungzal ti kha kan hngalh i kan hna a ngam. Maw Bawipa, fahnak le intuarnak nih a ṭemṭawnmi hna kan pum retheihnak vialte zong Bawipa nangmah nih na kan theihpiak i na kan hlonhpiak i serem te le herhazang tein kan nunnak kan hman khawhnak hnga na sinah bawmh hal in thla kan cam. Maw Pathian, kan tlamtlin lonak le kan chamhbaunak vialte zong ngaihthiam cia kan si ko nain a thar in Bawipa na sinah ngaihthiam kan in hal ko. Nangmah nih hika hmun kan rak phak ti kan kir lei ahcun Bawipa daihnak le hnangamnak he kan nun a thar in kan sersiam ṭhan ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa sii-inn ah siseh, sekhan ah siseh, inn le lo ah siseh, dam lo in a tuar a ingmi hna kan hawidawt tampi an um. Bawipa hmun kip ka kip ah i thlop dingah Bawipa kal in dam duh ah hin Bawipa kan Pathian a tlung a kalmi tampi an um, an caah thla kan cam. Kan tuah khawhmi a um lo sihmanhsehlaw zeizong vialte tuah khotu Pathian na sinah an caah thla kan cam. An thilrit le an phorhrit, an tuar innak vialte Bawipa nangmah nih kan chawn kan khin piak ko hna, damnak kan pek piak hna law nangmah biakinn thiang chungah lungnuam te le thanuam tein an thangṭhat kho dingin a thar in kan sersiam piak ko hna tiah na sinah zaangfah kan in hal. Maw Pathian cu lawng a si lo. Atu lio ah hin Bawipa kan ram le kan miphun nih kan tonmi harnak hi kan chim khawh lo tiangin a tam. Bawipa kan Pathian chungkhur khar khuasaknak caah rianṭuan awk a har. Bawipa chawva kawl awk kawlnak ding caah lam a pit dih. Cucaah cun kan caan a har hringhran ko. Thil man nih a kai, Bawipa hmuhmi nih a tlawm. Khuaruahhar in kan um a caan a tam ko. Hi lio caan ah hin maw Pathian Bawipa nangmah sinin bawmhnak kan herh. Maw Pathian Bawipa a lam kip in nangmah tu nih lam kan hruai law a si kho lomi thil zong a si kho tertu Bawipa kan ruah phak lo tiangin rian a ṭuan khomi Pathian nangmah nih kan huppheng law kan cawmkeng ṭhan ko sawh tiah thla kan cam. Pumpak cio nih siseh chungkhar in siseh kan tuaktannak le kan kawlhawlnak cio ah Bawipa nangmah tu nih khim le khat in kan cawm ṭhan ko sawh tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian cu lawng a si lo. Ram le miphun caah rian a ṭuan cuahmah mi hna kan miphun hawi hna caah hin thla kan cam. Lungrethei le awlokchong in an um caan tampi a um. Sal ral lakah thihnak le nunnak karlak ah Bawipa aa tenhmi bantukin an um caan tampi. tampi a um. Sihmanhsehlaw kan Pathian zeizong vialte ti khotu na sinak cu na cathiang ah hin fiang tein kan hmuh. Nangmah nih na kilhkamh hna i na huhphenh hna si ahcun zeihmanh nih a ti kho hna lai lo ti hi kan zumh. Cucaah Bawipa, nangmah nih kan huhphenh piak hna law kan bawmhchanh piak ko hna, kan tlangtlak piak hna law an khuakhan lairelnak vialte a hlawhtlinnak kan pek piak ko hna tiah thla kan cam. Bawipa, thil ṭhalo a khangmi le a ruatmi hna lungput zong hi nangmah nih na thlen khawh ko ti kha kan zumh. Cucaah cun mi dang harnak pek i mi thil le mi ri, mi chaw le mi va, a soksami mi inn le mi lo, a hrawk a hral i a ur a kang i a ciamtertu hna khuakhan lairelnak vialte zong Bawipa, nangmah nih an thinlung chungah rian run ṭuan hram law hi thil ṭhalo vialte hi an kaltak khawh nakhnga ding ca an caah thla kan cam. Maw Pathian, nangmah nih thinlung kan cheuhpiak hna law mi vialte aa tluk ruangin a kan zohkhenh kho i a kan tungmer i a kan ṭhihruai khotu hruaitu ṭha zong kan pe ko sawh tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Hruaitu ṭhalo le Bawipa, khuakhangtu ṭhalo vialte hi maw kan Pathian, nangmah nih kan phen hei piak ko hna. Bawipa, an khuakhannak an lairelnak ah tlam a tlin sual nakhnga lo zong na sinah thla kan cam. Zeitintiah mizapi fahnak a kan petu le harnak a kan petu cu zeitik hmanh ah na duh bal lo ti kha fiang tein kan hngalh. Bawipa, kan temtuarnak hi a tam tuk ko cang. Thih le lohnak kan tonmi hi a tam tuk ko cang. Bawipa, kan caah a za cang tiah kan ruah i Bawipa, hi leng ah hin cun thih lohnak le thisen luannak kan ton ti nakhnga lo zong kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa Pathian, hika hi a rami vialte na fanu le na fapa hna zong hi Bawipa, kan theihmi thil ṭhalo le Bawipa, sivai ṭhalo tawnghthamnak le maw Pathian, mi ṭhalo hna khuakhannak chungah aa tel vemi si loin nangmah ṭihzah bu tein kan pum kan thlarau a huppheng khomi kan si khawh nakhnga kan bawmchan ko sawh tiah thla kan cam. Kan mit in kan hmuhmi, kan hna in kan theihmi, kan kut in kan tonghmi hna hi Bawipa, nangmah lamkaltu ah canter law kan nun a kan sersiamtu ah run hmang ṭhan ko sawh tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Bawipa, ṭamhalnak le harsatnak nih kan zumhnak hi a hrawh sual nakhnga lo maw Pathian, khua a khang laireltu nang rung si ṭhan ko sawh. Maw Bawipa, cu lawng a si lo, kan zumhnak hrimhrim hi Bawipa a hnorsuan nakhnga lo, kan tikcu le caan ṭhalo, hruainak ṭhalo, uknak ṭhalo, pennak ṭhalo nih hin kan zumhnak le kan tuahsernak hi a hrawhhralh nakhnga lo Bawipa, kan kilhkamh law kan huppheng ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Pathian, hmunkip kakip i a tlung a kalmi kan Khrihfabu chungin, kan member chungin Bawipa, fanu le fapa hna dam tein Khrihfabu an hung phak ṭhan khawh hlan tiang nangmah nih kan kilven piak hna law lam kan hruai piak ko hna tiah thla kan cam. Maw Pathian Bawipa, nihin ni ah kan nangmah thangṭhatnak i kan tuahsermi vialte, kan theih laimi na thawngṭha siseh, hlasakmi siseh, kan thlacamnak siseh, kan in pekchanhmi vialte zong hi Bawipa, na pennak le na ram kauhnak tu ah run canter ko sawh tiah a kan tlanhtu Jesuh Khrih min zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Voi tampi cu thihran le ruahsur lakah khual lam hlatpi tiang ka phan tawn. Thlichia le tilet michin harnak tampi lakah Bawipa nih kei nun a ven. Bawipa nih kei santlai lo misual nunnak zong a kilven chan ti ka ka lo. A dawtnak thuk ngalter in a sunparnak lang tertu sal ṭha si dingah Bawipa nih a ven. Voi tampi cu damlo zawtfahnak hna zong ka sungah an rak tlung ṭheo tawn. Siseh, kan khawh ti lo ding zawtnak tampi lakah Bawipa nih kei nun a ven. Bawipa nih kei santlai lo misual nunnak zong a kilven chan ti ka ka lo. A dawtnak thuk ngalter in a sunparnak lang tertu sal ṭha si dingah Bawipa nih a ven. A dawtnak thuk ngalter in a sunparnak lang tertu sal ṭha si dingah Bawipa nih a ven. Cathiang kan rel ta lai. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hei hrawmh ve kha a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Thla kan cam lai. Vancung khua um Jehovah kan Pathian kan i kan Pa Bawipa Pathian nihin ni caan ah hin Bawipa na thawh ṭan ni zing ah Bawipa zarhkhat chung nunnak damnak thaw na kan hlanh i Bawipa atu ah hin Bawipa mission caah kanmah le kan lungthin kan i thleh bo ning cio in kan kut in kan i putmi thawhlawm hi a thar in thluachuahnak kan pek piak law Bawipa na ram kauhnak caah a si khawh nakhnga lam kan hruai ko. Bawipa Pathian tuzing ka caan zongah hin Bawipa bulletin chungah kan hmuh bantuk in Pu Ngun Mang le chungkhar sin sa seh, Pu Thla Kio le le chungkhar sin hna seh, Pu Sui Thun le a chungkhar vialte hna zong nih Bawipa nangmah sinin thluachuah an hmuhmi ṭha chin pakhat hnu pakhat an rel i nangmah sinah Bawipa mission caah an hlutmi zong hi a let tampi in thluachuahnak pe hna law an ṭuan an kawlnak cungah chansaunak nun khuasaunak run pe hna law an om ngan i lam run hruai ko hna tiah thla kan cam. Bawipa Pathian cu lawng a si rih lo nihin ni ah Bawipa ngaphe thlangthluan mission rian kan ṭuannak ah Pastor Moni Thun le a chungkhar vialte hna zong nihin ni caan ah Bawipa ramthar rianṭuannak cungah an chungtakhar ten an um tikah an rianṭuannak cungah Bawipa lungretheihnak harnak phunphun zong an tong ko lai. Bawipa ningzah hmualphonak zong a caancaan an tong ko lai sihmanhsehlaw nangmah nih umpi hna law lam hun hruai hna law thazaang thar le ruahnak ṭha run pe hna law Bawipa ca A caan a zat tiang in Bawipa thlarau tlau an tlaih khawh nakhnga an hmur an ka an lei in dang hi thluachuahnak kan pek piak ko te thla kan cam. Tuzing ka caan ah Bawipa mission ca i thla kan cammi hi a nungmi pekchanh raithawinak bantukin a thar in thluachuahnak kan pek piak ko tiah Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Thil ka ti khawh ruat yak ruat tawnmi hna hi caan a sau tikah ruah lo i dum ko si lo. Zeitin nan i thil nai a rat tiah ka ruat tawn lung nih phan kho lo. Jesuh dah lo cun Kei ka nunnak lam hruaitu cu Jesuh, Jesuh lawnglawng si. Oh, Jesuh sin lawnglawng in nuamhnak tling hmu ko si. Jesuh sin dah lo cun nuamhnak in tling kho lo. Jesuh sin lawnglawng in na ngamnak tling ko si. Hawi dawt ruat ve hmanh na tonmi na hngal ko lai. Kan phut kan tawk lo tiang kan dawtu Bawipa na vel a ngan zia hi ruah lo i dum kho si lo. Zeitluk tiang in a vel hi ngan tiah ka ruat tawn lung nih phan kho lo. Misual bik kei ca Kei ka nunnak lam hruaitu cu Jesuh, Jesuh lawnglawng si. Oh, Jesuh sin lawnglawng in nuamhnak tling ko si. Jesuh sin dah lo cun nuamhnak in tling kho lo. Jesuh sin lawnglawng in nuamhnak tling ko si. Hawi dawt ruat ve hmanh na tonmi na hngal ko lai. Kan phut kan tawk lo tiang kan dawtu Bawipa na vel a ngan zia hi ruah lo i dum kho si lo. Zeitluk tiang hin na vel i ngan tiah ka ruat tawn lung nih phan kho lo. Misual bik kei ca Kei ka nunnak lam hruaitu cu Jesuh. Kan zapi dir buin cohlang rel ṭi hna usih. Pathian i bochannak. Hi cawnpiaknak hi cawnpiak chin hna law nan zulh awk a si ti hna. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmhtaih hna hlah seh. Mizapi kha ka rat hlan tiang Cathiang kha rak relpiak lengmang hna, rak ṭhawnpiak lengmang hna. Na ṭhannak kha mi vialte nih an hmuh nakhnga cu thil cu ralring te le teima tein tuah lengmang ko hna. Cun nangmah naa khamh hleiah na bia a theimi kha na khamh khawh hna nakhnga hi thil hi ngol loin tuah lengmang ko hna. Cuticun na lung kha in ṭhawnter hna sehlaw kan Bawipa Jesuh cu a mi vialte hna he a rat tikah Bawipa kan Pathian hmaiah mitling le mithiang nan si lai. Daihnak a kan petu Pathian nih cun amah ta ah in ser hna sehlaw nan sining pi in nan thlarau, nan nunnak le nan pum he kan Bawipa Jesuh rat ni ah cun palhnak um loin in chia hna seh. Kan. Tuzing kan zate i ruahṭi dingin Baibal kaa thimmi kan tlangtar cia a simi a si i Samuel kuat khat dal 17, 40 le caang 5, 40 le caang ruk binak le 47 tiang kha a si lai. Cu tikah David nih cun Filistin mipa cu a thawh i, Nang nih cun vainam le fei le fei nganpi he na ka chuahhnawh, sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian na zawmhtaihmi min khan kan chuahhnawh. Vawleicung dihlak nih Israel mi lakah Pathian a um ti kha an hngalh nakhnga le hi aa pummi vialte nih hin vainam le fei in Bawipa khamhnak hi a si lo ti kha an hngalh nakhnga, zeitintiah hi raltuknak cu Bawipa ta a si i nannih cu kan kut chungah pek nan si lai, tiah a ti. A pahnihnak ah Filipi dal khat caang 20 le caang riatnak kha ka hun rel rih lai. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law, cu nih cun nannih annih an sungh i nannih teitu nan si kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Kan relmi Cathiang Pathian a thar thluachuahnak kan pekpiak seh. Thank. Hlaremh dawh a kan sakpiaktu Khrihfabu hlaremh cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun solo an si ah, group song si ah hlaremh dawhdawh, hla dawhdawh nan kan sakpiakmi cung zongah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak in pe hna in in hmang chin lengmang ko hna seh. Thla kan cam ta lai. Leilavan ah cungnung bik kan biak Bawipa kan Pathian na fale Hakha Tipil Khrihfabu na kan dawt i ni thaizing na ni thiang ah nangmah bia kho dingin nangmah thangṭhat kho dingin na biathiang i hrawmṭi kho dingin lam na kan hruai thluachuahnak na kan pekmi cungah na sinah lunglawmhnak kan chim na min kan in thangṭhat. Atu in na thawngṭha kan i hrawm lai. A thei ngaitu le a chimtu karlak ah na Thiang Thlarau in Bawipa theihhngalh khawhnak le chim thiam chimfiannak zong nang nih kan pe law cuticun Bawipa hi na bia kan theihmi hi a lak a sinak hnga lo ding caah le kan nunnak caah cicang hmual ngei a si khawhnak hnga ding caah na Thiang Thlarau in kan bawm ko tiah kan nunnak kan caan na kut chungah kan in pek. Khamh-Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hi bantuk a sunglawimi Pathian thiang ah thawngṭha chim kho dingin caan ka hmuh caah Pathian cungah kaa lawm. Caan a ka thiahtu ka rianṭuanṭi hawi an zate cung zongah kaa lawm ti kha vun chim tak ka duhmi a si. Cun CACC i rian ka rak ṭuan kha kum li ka rau. Cun Bible sianginn ka va kai ṭhan hin THM ah kum thum ka va rau i cun PhD in leadership ah kum nga le cheu ka va rau. I a dihlak ah hin kum 12 le cheu ka va rau i mah karlak ah hin vawleicung pumpi nih kan ṭih ngaimi, kan duh lo ngaimi rai COVID hna a hung phanh tikah atu i ka hung tlun ṭhan tikah hin kan nu le kan pale hna pawl kan hawikom dawt hna zong kan in hmuh ti lomi hna nan hung um tikah hin thawng zong hi i hal ngam tuk hi kan si lo. Ziatiah khika kan um ah hodah a kan kaltak, hodah a kan liamtak ti bantuk pawl kha kan rak theih ko na tein kan hun tam deuh tikah cun kan hun i philhmi te hna zong a hung um i hika hin mi kan tling ti lo. Kei ka caah cun mi nan tling ti lo, kan tling ti lo i hi bantuk hna ka hun hmuh tikah ka ngaihchia ngai ngai. Cu lawng si lo, atu ah ral lio hun si chin chap tikah ral lio caan ah hin kan fale kan naule te hna zong kum tling lo tein an kan kaltakmi te hna kan hmuh tikah hin ka lung hi ṭha lo ngai ngai. Tantakmi chungkhar cingla rualchantu Pathian nih in hnem ko hna seh ti kha ka thinlung thlacamnak nan sinah hun chim phuan ta ka duhmi si. I tunai ka chim cang bantuk khan keimah kong kha tlawmpal te cu van chim ta ko lang kaw, zeicahtiah keimah kong ah khan aa rak lawhmi tete hna nan thinlung chungah a fiang lomi te hna zong a um kho men i mah kha keimah kong tlawmpal te vun chim tak nolh ṭhan ka duh. CACC ah khan kum 2021 in 2015 March thla tiang kha ca lei tlaitu dirhmun khan ka rak um i kum li ka va rau. Mah chung kha hi kan Khrihfabu he hin hi kan ka um ve natein rianṭuantu pakhat dirhmun in ka si ti lo caah khan kan hun i hlat. Thonghnih le kum 15 in 2017 August thla tiang kha THM Korea ah ka va kai i kum hnih le cheu ka va rau. Cu khawh cun kum cheu te kha kha PhD in leadership timi kainak hnga ding ca khan ka vun hngak i 2018 in PhD in leadership kha ka va kai ṭhan. Ka va kai ṭhan i atu 2023 August ni 21 ah khan degree an kan pek cu a si. I kum nga le cheu ka rau PhD in leadership ah hin. I PhD kai caan hi Korea ram ahcun phun hnih in um. Phun khat cu full scholarship a hmumi pawl an kaidan le cun full scholarship a hmu lomi pawl kaidan ti khin aa dang i full scholarship a hmumi hna pawl cu school fee te pawl kha pek a hau lo. I siang nih nan liam lai lo an ti hna i sianginn i um i hostel ah khan an um beh. Cun sianginn i rawl zong kha an ei beh. Ka khan an um dih sinatein a leng chawhvah tik i pocket money ti tu kha an hau ve i thlakhat ah hin dollar 200 300 hrawng hi hihi pocket money cun a herh ve. I cu pawl caah cun PhD PhD hi kum nga nan lim lai an ti hna. I lim lo si le thlaruk thlaruk ti khan an visa kha an hei peh piak ṭhan hna i sau deuh te zong kha an kaiter ko hna. I kannih pawl kan kainak hi zei bantuk dah si ti si ahcun kanmah tein school fee kan i pek, sianginn man kha kan i pek. Cun a leng ah kanmah tein inn kan i hlan i kan um. I rawl zong kanmah tein kan i cawm. Cun pocket money te hna zong kha mah te khan i kawl a si tikah nannih cu nan re a thei deuh tiah kannih cu kum ruk ah nan dih lai tiah siang nih hin an kan ti. I kum ruk ah nan dih lai an kan ti i kum ruk ah dih khawh lo hin cun thlaruk thlaruk ti bantuk khan visa kha an kan pek chap ṭhan i cuticun catial khawh dih tiang kha kai khawh kha si. Asinain PhD cu kum hra kum 12 tiang lawng hi an onhmi si caah mah kha chung i lim lo ah khan cun a thar in va thok ṭhan khi a hau. I kannih Kawlram mi pawl hi cu kum sarih deuh ah hin an lim hna. I kei hi a si khawh chungin lim zokzok hi rianṭuan zok kha ka duh ve caah kum li ah ka dih khawh kaa zuam lai tiah ka rak ti i asinatein kum hnih ka hun kai dih khan vei Covid kha a hung chuak. Covid kha a hung chuak i mah khan kan hawikom dawt pawl pastor pawl rianṭuanṭi hawi pawl zong kha an nunnak a liam. Cun a dangdang cingla rualchan pawl zong kha nunnak an hung liam i kan lungre kha a rak thei tuk. Mah lak cun kan chung kanmah chungkhat kanmah kan chungkhar zong cu an rak zaw hna ti bantuk te hna an si tikah khan lungretheih cio cu kan rak si hna. I cun a hmai kum ahcun ral cu a hung tho hoi ṭhan cang i kan uknak cu hun i thlen ṭhan tikah khan khan i khan hun kan tuai hmal tikah cun ka ca zong kha duh ning in ka ṭial kho ti lo i kharuang khan kum li ah khan ka lim kho lo i kum nga le cheu tu ah ka hun lim mi a si. Sihmanhsehlaw kan sia nih cun kum ruk ah lim ding tiah an ti ko natein kum nga le cheu ah ka lim khawh ruang ah hin tuan lei pang ah a lim mi zong ka si ve ti kha hun chim tak ka duhmi a si. Cun kan siangkainak kong ah hin a cheukhat nih hi an siangkai mi hi zei bantuk sianginn dah a si hnga ti bantuk zong kha nan lung ah khi awṭawm mi um kho men i Pastor kan i lak tikah hin Etisia nih cohlanmi sianginn in a dihmi a si lai ti bantuk te hna pawl kha kha pawl kha kan i tin tha. Asinatein Korea ti bantuk pawl hi cu Etisia chungtel ti bantuk pawl nih khin a huap kho ti lo. A huap kho ti lo i kan siang pawl hi zei bantuk an si ti si ahcun annih cu democracy ram an si ruangah khan private in siang kha tuah cio kha an si. I cu private i an tuahmi sianginn cu cozah sinah khan nawl an hal tikah cozah nih nawl ṭha te an pek hna i annih kha cu cozah nih theihhngalhpimi sianginn pawl kha an si i cu cozah nih theihhngalhpimi sianginn in a dihmi ka si ko ti te kha chim le thanh zong kan duh hna. Cu bantukin kan degree zong hi Korea cozah nih an kan cohlan piak vemi degree a si. I kan ram hna hi va ṭha sehlaw Kawlram cozah sianginn ti bantuk zong ah khin va cohlan khawh ding khi kan degree hi a si ve ko. I asinatein biaknak kan hruainak belte tu ahcun ATC nih a pommi a zei ti bantuk tu kha cu kha tu kha cu khanih khan a va bat a va huap khawh ti lomi a si ca tu ah khan kha bantuk tu kha cun aa tel lo. I sihmanhsehlaw cozah nih ṭha te i theihhngalhpimi sianginn ah ka va kai ko ti te kha chimh kan duhmi hna si. Ka rak kir zong ah khan airport ah khan khi hmatpungṭin bantuk te khi alien khat kan ti i cute cu an kan chuahpiak. Cute cu ka ap hna, ka kir lai ah khan ka ap hna i mah i ṭuanvo ngeitu pa nih khan kha mi hi na hmatpungṭin te na ka ap cang i hawi hnu Korea rat na duh ahcun na duh paoh in luhchuah ngah ti lai lo. Hawi kel bantukin visa na lut ve lai i cun visa na hmuh lawnglawng ah na ra ve cang lai tiah ka ti. Aw ka theih ko ti khan ka hei ti ve. I siangngakchia kan si chung tu kha cu mah hmatpungṭin te kan ngeih chung kha cu kan duh in kan tlung kan duh in kan kal kho. Asinain mah ka pek cang hna hnu kha cu tlawn duh zong ah khan visa va luh ve kha a hau cang ti te kha kha kan sining a si. Cun kei hi Khrihfabu in ka kal lio hrimhrim ah hin in service in khi rianṭuantu pakhat sinak in sian ka va kai mi a si tikah khan keimah nawl i va um ṭhut kha zeitik hmanh ah kaa tim lo. Tahchunhnak ah khika lei ah khin pastor a va ṭuan beh ding ti bantuk maw, cun ram ṭha deuh ka dangdang zong ah pastor va ṭuan beh ding ti bantuk maw ka va si sual si zong ah Khrihfabu nawl loin kal kha cu ka duh lo ti hi kaa tlaih peng ve mi si. Cu bantukin HBA nih pastor zulhphung tiah an kan serpiakmi tete zong kha a si khawh chung in zulh kaa zuam pengmi a si. I kha bantuk te pawl lonh in rianṭuan a herhnak caan zong khi a hung um pah ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw kha bantuk lio caan zong ah kei cu Baptist pastor pakhat, HBA pastor pakhat ka si i HBC i an pastor zong ka si ee tiah ka ti ve ṭheo tawn hna. Cun ningcang tein um i phung ṭha tein a zulmi si ka duh. Cun policy he pialkan in rianṭuan hi a duh lomi ka si ve ko. I cuning hoih te cun ka va um ṭhu ve ko i, i tutan belte hi kan siang na hin kum khat a voi khat buaih hnin tabin timi khi buaih peknak khi an tuah. Cucu February khin si. Kan siang nih cun tlung rih hlah, February tiang khi caam law February thla ah buaih lak puai ah na la ve lai i cu hnu lawng cun na tlung te lai tiah khan an ka ti. I asinain kan Khrihfabu nih rak tlung cang tiah an ka ti i ka tlung cang ko lai tiah ka ti hna. Zeicah ti si ahcun ka siangkai zong kha a va dim cang ko caah ka tlung cang ko lai tiah ka ti hna i cuti si ahcun zeiti awk dah ṭha tiah an ka ti i atu i ka rak tlunmi hi a si ti kha Amster bik ah keimah kong hun chim hun in theihter hna ka duhmi a si. I kan Bible ca chungah kal hna silaw HBC kan Khrihfabu pi kan tlangtar hi Bawipa kan teinak ti ka si. Bawipa kan teinak ti si. Bawipa cu Bawipa tiah kan hei timi cu Pathian kha si i Jesuh Khrih tiah zong ti ko selaw i anih kha kan teinak a si. Kan teinak cu Bawipa khi a si ti kha si i hrilhfiah awk ah hin a rak lawhnak zong tampi um lai i i hrilh phunphun in hrilhfiah khawh zong a si rua tiah ka ruah ve. I ka hlan in thawngṭha rak chimtu hna pawl nih hin tampi an rak chim cang ṭheo lai i cu chungah cun kei zong tlawmpal cu hun chim ve ka duh i minung a simi hna paohpaoh nih hin sungh hi kan duh lo. A sungmi si kan duh lo. Awn hi kan duh dih. Awn kan duh tuk ruangah kan ngakchit lio ah khan an rak kan halmi kha kan rak thei fiang lo i sungh dengmang maw na duh awn dengmang an kan ti i mah cun sungh dengmang ka duh tiah khan kan rak ti cu mu. I awn dengmang timi tu kha zeitin ti lai a ṭha lomi a si i mah kha tu kha awn dengmang tu kha kan rak i thim. Awn dengmang cu sungh tu khi a rak si. I ti duhnak cu awn kha kan rak duh tuk, sungh hi kan duh hrimhrim lo i hopo nih hin teitu si kan duh dih. Teitu si kan duh dih i teitu kan si khawh nakhnga ding caah hin he chet hin kan i zuam. I cucu teinak kan timi zeidah a si? Teinak kan timi zeidah a si? HBC nih kan tlangtar hnawhmi teinak timi hi zei hi dah a si? Kha atu lio ah kan ram ah khatlei le khatlei i dohnak um. Hi ral dohnak ah hin tah teinak timi khi zeidah a va si hnga? Kha atu i ralkap lei pawl nih teinak tiah timi hi kan nau le hna pawl tlangcung hriamtlai vialte hi thah dih cikcek hna i dawi dih cikcek hna khi maw annih caah teinak a si hnga? Cun atu i ramdang ummi kan unau hna pawl le tlangcung hriamtlai pawl hna i teinak timi hi tah ralkap pawl khi va thah dih cikcek hna, Thong ah va thlak dih cikcek hna, va tlaih dih i thong ah va thlak dih cikcek khi maw an teinak cu si hnga? Asilole kan duhmi uknak phung, federal democracy phung, mah silole mah te i uknak phung va ngah khawh khi dah teinak cu a si hnga? Cacun atu i ral i dohnak kong zong hin teinak kan timi te khi zeidah va si? Ralkap lei khil in tah anmah kha phung ning in i tel peng i anmah nih uk peng cu maw teinak ti an timi cu a si hnga? Cacun atu i kan rampi a buainak kongkau ah hin zeite khi dah teinak kan timi cu si? Zeite khi dah nunnak kan pek hnawhchanmi teinak te cu a si? Khate kha i fian a hau, hngalh a hau. Kha kha hngalh lo bupi in kan nunnak hna kan pek luaimai ko. Kha kha fian lo bupi in kan suingun chawva hna kan pek luaimai ko. Kha kha hngalh lo bupi in kan caan hna kan pek luaimai ko si si ahcun tinhmi ngei huaha loin a ping le a pang a thongmi bantuk kan si lai ti kha mithiang Paul zong nih tinhmi ngeimi cu ṭha tein a thonghmi kha a hngalh i a kal hnawhmi kha fiang tein a hngalh ee tiah a ti. Cacun nihin ni ah kan teinak hi zei set khi dah a si? Kan duhmi hi zei set khi dah a si? I kan tlangtar hi kan hun zoh tikah Samuel kuatkhat dal hlei sarihnak ah hin a tlangpi in kan hmuhmi cu vawlei hriamnam ṭhaṭha cungah teinak a um lo zia kha David nih a langhter. Goliath he i doh cang ding an hun si tikah khan naa kenmi hriamnam ṭhaṭha Nam ṭhaṭha, nam ngan ngan te hna cungah khan teinak a um lo ee. Pathian mi fa sin lawng ah hin Pathian a umnak lawng ah hin teinak a um ee ti kha a langhter. Cun Bawipa ta a simi raltuknak ti kha a langhter ve. Raltuknak timi zong ah hin Bawipa ta a simi le Satan ta a simi raltuknak hi um dawh a si. David nih a dohmi raltuknak kha cu Bawipa ta a simi raltuknak a si. Zeicah? Bawipa cu a mi lei ah a ṭangtu Pathian a si. Cu bantukin dingthlu lairel Pathian a si. Dinnak, felnak timi lei ah a dirmi Pathian a si i cu bantukin dinnak felnak lei khel ah a dirmi minung hna pawl sinah Pathian zong a dir ve i kha bantuk dinfelnak ṭanh in Pathian duhning zulh in ral a domi hna sinah Pathian aa tel i cu hna sin i an raldohnak cu Pathian ta a simi raltuknak tiah ti a si ti kha kan hmuhmi a si. Cacun dinfelnak caah ral a domi hna cu mi zeidah an rak si kan ti cun Israel miphun pawl hi dinfelnak caah ral a rak do vemi an rak si. Dinfelnak ruangah nunnak tiang a rak pe vemi an rak si i cucu khuazei ka dah kan hmuh kan ti si ahcun biaceihtu dal 20 nak le biaceihtu dal 20 le dal khatnak ah hin Israel miphun pawl nih kan miphun lakah dinfelnak um seh, dinfel lonak hi doh u sih, tlau dih seh an rak tinak kha kan hmuh i cucu zei si kan ti si ahcun Judah mipa hi sorry, Levi mipa hi a rak um i cucu Ephraim tlangram ah hin ani khua a rak sa an ti. Levi mipa cu i Judah ram Bethlehem khua ah hin ngaknu aa dawh ngai ngaimi a um i nupi a ngeih cang hnu ah khan cu Levi mipa nih cun cu ngaknu Bethlehem khuami nu cu a va ṭhit ṭhan i a rak i tlunpi nu chun ah nu chun ah a rak i tlunpi i a dawt ngai. Sihmanhsehlaw nu le va kan ti cu tlawmpal an um ah khan an i nawl sual i an nu cu khua tli khua tli an nu cu a sian lo caah khan an pa nih cun ka va kawh lai tiah a ti i a va kal. A va kawh. A va kawh tikah khan cu a nupi a nu chun nih a pa nih cun cu Levi mipa cu a hmuh tikah aa lawm tuk. Ka fanu hi a dawt taktak ruang ah a ra kawh ṭhanmi si ti kha a theih caah khan aa lawm tuk i Levi mipa nih cun ni thum lawng ka caam lai a timi kha ni nga bakin a caam. Mah tikah khan Levi mipa nih cun ka pu ka caam sau cang. Mah cun ka tlun a hau cang ko a ti i zanlei sang ah khan a kir. An khua lei cun zanlei sang cun a kir i i tlawmpal an kir ah khan khuamuih ding a si caah khan Benjamin nih an ukmi ram Gibeh khua ah khan a va phan. Gibeh khua laifang ah khan a ṭhu ko i hotel nih kanmah inn ah rak kan tlung an ka ti hnga maw tiah an nupa te cun an ṭhu ko i hohmanh nih an au hna lo i tarpa pakhat nih ka fale keimah sinah ra tlung u tiah a auh hna e. Tarpa sin cun an va tlung i zan an hung it. Zan an hun ih tikah khan aw Benjamin miphun pawl Gibeh i misual pawl hna nih khan cu tarpa inn ah cun an ra i tarpa cu an hung hlauh i kha na khualtlung pa Levi mipa kha rak chuahpi kan sualpi lai an ti ko. Kan sualpi lai an ti. Kha nih kha thar tarpa kha a ngaihchia tuk. Ka khualtlung pa hi le Levi miphun kanmah Israel phun 12 chungah phun khat a si vemi kan unau. Cu lengah hika khua a sami le Benjamin phun kan si fawn. Kanmah unau lila phun 12 chungah phun khat a si vemi kan si fawn. Cu ahcun maw kan sualpi lai ti cun nan hei ti a si kho lo a ti. Mah cun an duh chih ve lo. Mah cun aa thaw i tarpa nih a timi cu ka fanu hi ka rak chuahpi lai i hi ka fanu le cun a nu chunnu hi nan duh paoh in rak tuah hna u tiah a ti hna i cucun a pek hna. I hika khua hi duh paoh in pa le pa sualnak te hna a tuahmi an rak si cang. Pa le pa sualnak te hna zeihmanh a rel ti lomi cun hei chim sauh ko selaw nu le nu sualnak zong zeihmanh a rel ti lomi khan ah khin an si cang an hi hi fihnung taktak sualnak sualnak ṭhalo taktak ah an hmuh vemi a si i cu tikah cu a fanu tu kha cu an thlah ṭhan i a nu chunnu kha zan khuadei te an rak sualpi tikah thaizing an hun thawh ah khan cun inn ka ba kha aa tlaih i mah hngal loin a rak ril ko ee tiah kan Bible ca chungah kan hmuh. I Levi mi pa nih cun a la cungah khan a chuan i cucun a tlunpi i inn a phanh ah khan cu a nu chunnu cu a sa kha a can dih i a kut a ke vialte kha a tan dih i vo vo 12 ah a chuah. Vo 12 a chuahmi kha a miphun hawi a unau miphun 12 sinah khan a kuat hna. A kuat hna i cu a nu chun sa an sin a hung phanh tikah cun an khuaruah a har tuk. Zeitindah kanmah Israel ram chungah hin hi thil hi a can ning cang si zeidah a si tiah an khuaruah kha rak har cio i cu ahcun hi bantuk sualnak hi zeitindah kan miphun lak hin a um khawh tiah an ti. Levi mi pa nih cun thil sining vialte kha a chimh hna tikah kanmah unau cung lawng hmanh ah si lo hiti Pathian mit hrimhrim ah sual fihnung a simi thil kan tuah lai tiah kan ti i hitin thil a hung ummi mah unau cung hmanh ah mah unau nu le nupi le cung hmanh ah hiti a sualmi kan si cu a poi tuk. Cuah cun kan miphun chungah hi bantuk sualnak hi um hlah seh, kan thianh lai tiah an ti i an chuak cio ciammam i i amster bik ah an halmi hna cu khati misual mi hna pawl kha aho set dah an si rak chuahpi hna u tiah Gibeh khuami hna pawl cu an ti hna. An ti hna i aw annih cu Benjamin hrin cu si hna kaw an i huppheng i an i thuh i homi kha an chuahter duh ti hna lo. Mah khan Benjamin u le phun pawl phun 11 nih khan nan i let nan phun ning hin pei misual nan si dih hi sualnak a thuptu miphun pei nan si hi sualnak thianh a duh lotu miphun pei nan si tiah an ti ciammam hna i cu ahcun an tuk hna an tuk hna i a voikhatnak ah hin hi ah hin pakhat hnu pakhat tete in kan vun zoh hmenh lai i Judah miphun nih hin va tu hmasa hna seh tiah khan Pathian nih a ti. An va tuk hna tikah khan aw anmah lehlam tu kha minung thong 20 le thong hnih an rak thi. Cun a voi hnihnak kha kan tuk ṭhan hna lai maw tiah Pathian kha an ti i i va tu ṭhan ko u tiah a ti hna na te khan an va kal tikah khan thong 18 an rak thi hoi. I mah cun Pathian nih va tu hna u tiah a ti ko hna bu ah hin dawkaw anmah tu an rak thi i an rak kir ṭhan lengmang cu. Hi an kan hmuh khawhmi cu Pathian timing te kha rak um. Pathian nih sarih hlah seh a rak timi te kha um cu. I a voi thumnak tu ah cun Pathian nih si cang seh a hun ti i hawinu an hun tuk hna ding cang cu va i pioh cia sanit in an tuk hna an ti. Mirang cun ambush an va tuah hna i khat khan an va tuk hna ti khan cun an tei ciammam hna i an va thah dih hna. Asinain cun a cheukhat minung zaruk kha an va i thup ve i Rimmon timi lungpi lungkua chungah an va i thup. Kan thah rih hna lai an ti nate khan ah kan unau an si ve ṭung i hi hna pawl hi kan thah dih hna si si ahcun miphun phun 12 timi kan tling ti lai lo phun khat kan bau lai a si kho lo mah cun that ti hna hlah usih um ko hna seh tiah khan an ti. An zuah hna minung zaruk cu. I hawi hnu ah khan an miphun sining hoih khan raithawinak te hna an hun tuah tikah miphun phun khat a simi Benjamin phun cu an bau lengmang cang. Khati khan an u le pawl kha an lung ṭha ṭha lo i ah zeikhom si ah kan unau an si ve. Mah cucun minung zaruk kha chuahter ṭhan hna usih law nupi kan ṭhitpiak hna lai i cuticun tefa ngei ve ṭhan hna seh. Cuti si lo cun an ci an kor a tlau lai i miphun an tlau lai lo maw tiah an ti i cuticun an va auh ṭhan hna i nupi te hna kha an kawlpiak hna. Cuticun miphun khat sinak kha khan an sersiam piak ṭhan hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. I mah cucun kan hmuh khawhmi cu Israel miphun pawl nih kan miphun hi thiang usih, Pathian cohlanmi si usih ti an duh ruangah khan an unau a simi Benjamin phun zong kha an ci hmih dih an rak timh hna i sihmanhsehlaw a ṭha lai lo tiah khan an lung an rak ṭhulh ṭhan hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. I mah cun ka chim duhmi cu miphun pakhat i thianh hi a rak herh ngaingai. Miphun thiang rak si hi a biapi ngaingai. Kum 2021 ah khan hika mino minung 30 he Mizoram i LEKBK mino zaikhawmpi ah kan rak kal hna. Kan naule pawl kha lam an rak thiam tuk i mah an lam ruang bak ah khan kan rak lar ngai i Mizoram ahcun mah ahcun rak kan tlawng ve u an rak kan ti kan rak tlawng thluahmah hna khukhat hnu khukhat i kan rak tlawng hna i i hoi Saiha in Lawngtlai in Lunglei in Aizawl in Champhai in Kalaymyo lei khin kan rak tlung. Mah cun khi kan unau hna pawl an dirhmun khi kan va zoh ve hna tikah annih cu democracy ram an si. Cun India cozah nih khin phaisa khi a tuat bak in a tuat hnawh hna i phaisa in ngei tuk. An nuncan a ṭha tuk. Mah lak cun Lawngtlai pawl cu Lai aa timi pawl kan si hoi i India cozah bang nih khan Lai miphun caah tiah budget a hun kuatmi hna zong khan um ve. Cu lengah India cozah pi sorry Mizoram te ca i budget zong kha an hun pek chap hna tikah Lai aa timi pawl kan unau hna pawl Lawngtlai hrawnghrang pawl cu an boss ngai. An boss ngai i vei rian an ṭuan maw tiah le phundang ka ruat hna hlah seh law i rian an ṭuan tuk hoi lo. An rianṭuan ningcang tete kan hun hal hna tikah le cozah sinah loan an va cawi, tangka an va cawi, cu kan tuah lai, kha kan tuah lai an ti. Asinain cham caan a zat tikah an cham hna maw ti cun cham hlei hlah. Cozah rianṭuantu pawl he khan an va i chawn bia luklak i man khan phaisa kha an tlauter dih i cuticun an um ko. A ngai cun democracy ram ṭha taktak ahcun thongtlak dih ding an si cu. Kha bantuk tangka cham lo te hna, cozah tangka cham lo te hna kha thongtlak dih ding khi an si. Azan thongtlak lo khan an va luat ve men i hawi hnu ah kha bawipa kha a bawi ṭhannak hnga ding caah khan kha khan rian an ṭuan men ko. I kan hmuh hna tikah khin kan ngaih hi chia ngai. Ziahtiah India cozah nih pei hi kan miphun hawi pawl hi phaisa in an hrawh ko hna ti khi kan nih kan hmuh ning si ve. Hi kan upa deuh kan nau deuh pawl zong nih khan kan vai cai hna i ah hi hi cu a ṭhami si lo ee uknak ṭha cu a si lo ee tihin an ti ve cio kan ti cio. Ziahtiah zulhphung a ngei lomi, sikan a ngei lomi democracy timi hi ṭihnung taktak khi si. Kan rawk dih cu. Minung kan thinlung put a rawk dih cu. Kan ziaza a rawk dih cu. A chawng tama kan i chuah dih cu khi pawl khi. Khi pawl uknak khi ṭih a nung taktak i. I nan theih ko cu ta kei hi Korea ka kal hlan zong ah khan CNF le cozah karlak i remdaihnak committee kha ka rak si bel ve i i kan unau pawl CNF pawl an rak rat zong khan ka rak ti balmi hna cu Mizoram bantuk democracy nan kan phorh ahhin cun kan ram kan rawk bak hi ka rak ti hna i kan hngalh ve ko an rak ka ti. Mah ahcun ka lung aa nuam deuh. Kha bantuk uknak sikan a ngei lomi uknak kan sual lai ti kha kan phang ko cu. Mah cucun atu ah Lai miphun, Chin miphun kan sinak zong ah hin sikan a ngei lomi, sual tuah zong ah zei a rel lomi, a cuar a cang tukmi kan si lai ding kha Pathian nih a kan duhpiak bak lomi si. Kan Bible ca ning cun Israel pawl sining cun an i thianh cu an i thianh cu thianh a haumi kan si khi a hau. Cacun nihin ni ah kan miphunpi nih teinak kan hmuh kan timi khi zei khi dah va si hnga? Zei khi dah va si te hnga? A ngangai te kan ti si ahcun Pathian mit ah dotla Khrihfa, dotla Khrihfabu, Pathian mit ah dotla miphun kan si le lawng ah khan Pathian nih thluachuah pekmi kan si kho lai. Cucu nin ni kan chamhbau pah bu te hin ho cio paoh nih kan thinlung chungah chia hna usih. Nihin ni ah na din khawh, na din fel khawh rih lo zongah, ka din fel khawh rih lo zongah, cu thil cu dinfelnak si ti kha hngal hna usih law, dinfelnak lam lei ah hin kar kan hlan khawhnak hnga ding ca hi kan thlacamnak siseh, kan i zuammi ah siseh, Pathian hmaika do tlami kan si si ahcun cucu kan miphun sinak in teitu kan si ko lai. Teinak a ngeitu, Pathian a ngeitu kan si ko lai ti kha a dotkhatnak ah chim ka duhmi si. Ti pumpak kan nunnak hin tah, pumpak kan nunnak ah hin teitu si kha kan duh dih. A sungmi si kan duh lo. Teitu si kha kan duh. Sihmanhsehlaw kan Baibal ca nih teitu kan sinak cu zei khin dah a langhter kan ti si ahcun sual a teitu kan sinak ah khan a langhtermi kha a si. Nihin ni ah nangmah le keimah cu misual tuk kan si i cu kan sual tuk ruangah cun kan sualnak ruangah kannih cu zungzal hremhmun ah a va thi ding khi kan si. Hell ah zungzal a um ding khi kan si. Sihmanhsehlaw khakha Pathian nih a kan duhpiak lo caah Fapa Jesuh Khrih kha vawlei ah a run thlah. A run thlah lawng hmanh si lo, sual man cu thihnak a si ti a si bantukin nangmah le keimah kan thih hnga ding can ai ah Jesuh Khrih nih Calvary vailam cungah a kan thihpiak i thlan chung zongah nithum chung a va um ta. Sihmanhsehlaw kha thlan ṭhawnnak kha khanih khan a tei lo i nithumnak ni ah Jesuh Khrih cu thlan in a tho ṭhan ti kha kan hmuh i cucu zei muithlam khi dah va si kan ti si ahcun sualnak nih thlan tiang a kan kalpi i Sihmanhsehlaw cu thlan tiang a kan kalpimi cu kannih cu kha sualnak nih khan a kan tlai beh lo i a kan ṭemṭawn beh lo i Jesuh Khrih a thawh ṭhannak ah khan kannih cu kan tho ṭhan cang i sualnak tei in nihin ah ka fa nang cu miding na si cang ti cohlanmi dirhmun in Pathian nih a kan cohlan cangmi fale kan si ti kha kan Bible ca chungah kan hmuhmi si. Cacun nihin ni ah hin Pathian mit ah nang cu miding na si cang. Kei cu miding ka si cang. Khate kha vawleicung pumpi mi dihlak nih kan hngalh a hau. Kan hngalh i kan cohlan i kan zumh ding kha zumh timi hi kanmah lei ṭuanvo a si. Kanmah lei khel khan kan zumh ding a si i cu a zummi hna pawl cu Jesuh Khrih a zumtu, Pathian zumtu, Pathian mi fa tiah timi pawl cu kan si. Cu bantuk zumhnak in nunnak a hmangmi hna pawl, miding felmi hna pawl cu Pathian nih umpimi kan si i cun kan chung zongah Pathian kha a um ve ti kha kan hmuh khawhmi a si. I kan Bible cahlun chung Genesis chungah kan zoh si ahcun Pathian nih a rak kan ser ka te ah hin vawlei cungah hin a sunpar lianngannak langhtertu ding ah a rak kan sermi mithiang hlim kan rak si. Miṭha kan rak si. Sihmanhsehlaw sualnak tu kha Satan rulpi in a hung luh hnu ah khan misual kan si. Pathian nih a rak kan ser lio ah hin miding fel miṭha dawh a rak kan ser hmasa cu. Cucaah Jesuh Khrih zong nih a kan khamh tikah hin miding fel si ding in dawh a kan khamh ve cu ṭhan in. Pathian nih a rak kan ser hmasa kel ning kan si ṭhan nak hnga ding caah Jesuh Khrih nih a kan khamhmi kan si ti kha kan thinlung chung te um seh law kei cu hi leimi ka si ko bu ah hin miding fel ding in Jesuh Khrih nih a ka tlanh ṭhan cangmi a ka khamh ṭhan cangmi ka si ti kha kan nih kan fian i kan i nunpi a hau. Cacun nihin ni ah hin dinnak felnak timi kan nunnak a langh khawh nakhnga thil ṭha kan tuah khawh nakhnga ding caah nangmah tein keimah tein a tuah kho ding kan si lo. Cucaah cun dawkaw Jesuh Khrih nih kha vialte kha a theih tuk ruangah hi vawlei ah hin ka um peng ko a si sian cun nan caah a ṭha lo. Jesuh Khrih Hakha Baptist Church a um si ahcun Zion khin a um kho ti lai lo cu. Thantlang a um kho ti lai lo cu, Rangoon a um kho ti lai lo. A mipum nih a kan umpi peng ko cun kan kan um khawh ding a si ti lo caah Thiang Thlarau tu ka rak thlah lai ee a ti. Thiang Thlarau ka rak thlah hnga dingmi hi nan lung a fian ahcun nan i lawmh tuk awk si tiah a rak ti hna cu Jesuh nih. Zeicah Thiang Thlarau i a rak rat cang a si siah kan cun Thlarau in a kan nunpi cang i a kan umpi cang i Nihin ni ah hika hin a kan umpi bantuk in Zion zong a umpi hna, Thantlang zong a umpi hna, Mandalay Rangoon zong a umpi cio hna i voikhat um ah khan a kan umpi khawh dih cang. Cacun nihin ni ah keimah lawng in khua ka sa e, keimah lawng in ka nung e tiah ti hna hlah usih. Pathian Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau nih a ka umpi ko ti kha hngal hna usih. Cucu Thiang Thlarau nih a kan umpinak cu suallam a ngei, a sawsawh in a kan umpi lo. Kan ngaihchiat caan ah a kan hnemh ding ah cun thil ṭha tuah khawhnak ding ca hi kan thazaang a der lio caan zong khan kan ṭhawn khawhnak hnga ding caah amah nih a kan umpi i kanmah nih kan tuah khawh lomi zong kha amah nih a kan tuahpi i cuti Thiang Thlarau i umpi mi hna zumtu mi hna pawl cu cucu teinak nun a ngeimi nan si kan si ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cun Bawipa kan teinak timi hi nihin ni ah Pathian nih a umpimi miphun, Pathian nih a umpimi Khrihfabu, Pathian nih a umpimi mibu, Pathian Thiang Thlarau nih a umpimi zumtu kan si si ahcun khuazeika kan umnak hmun paoh ah teitu kan si peng ko lai. Minung lei khel in teitu ka si rua lo te na vai i ruahmi zong khi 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 zong khi Pathian nih vei amah time in a phanh rih lo ca tu ah khan a si lai. Khi zong khi na ṭhanchonak hnga ding ca tu ah a ruah ca khan a si lai. Na sunghmi kha a ka sunghter Pathian nih tiah ti len hlah. Pathian nih na caah suallam ngei in kha thil kha a tuah vemi a si caah a si. Cacun zumtu mi hna paoh paoh cu teitu kan sinak cucu Thiang Thlarau nih a kan umpinak in kan hngalh khawhmi a si. Pathian nih a thei ngaitu nan zate a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa thawhṭhan ni Pathian bia in thiang chungah Pathian bia in thazaang a lak i hmunkhat te ah Pathian thangṭhatmi zumtu kan i kan dihlak nunnak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu atu le zungzal dong ti loin um caan cing ko seh.